Adotenna adotenni afi'nanni gummanni daga horonsi'raano assate loosanni noota qoqqowu mittimmate loosi latishshi maamari ejense xawissu. Ejense qoqqowu saadate jiro latishshi biiro ledo halamatenni ado shiqishshanno yuneene Irgaalamete quchumi giddo uurrissino. Tino doono aanno garinni qinaabbino. Saadate jiro latishshi loosinni bobbakkinori adotenna adote laalcho dikko fushshiteenna qansootu qarriweelo ado afidhanno gede saeno miinja lossi'rateno hallanyootunna maamarra calla loosse hasi'nanni guma maareekkisiisa dandiitannokkihura Yuneenetenni tantanama jawa horo uytannota ikkase Qoqqowu Mittimmate Loosi Latishshi Maamari Ejense Dayrektoreete Dayrekterichi Kalaa Taammiraat Harisohu buuxisino. Miinju qiniite ikkite adonna saada saadate wuxxeete hadhannoha ikkiha ikkiro dikko luphiima ikkino garinni qixxeessine laashshinummo bikkinni hara lowohunni asfellaage ikkitinotaati la'nannihu yaate. Tenne duucha qooxeessubbara babbaxxino garinni noo mimmitu ledo xaadooshshe kalaqidhinokki mittimmate loosi maabarra wona mittunna lamu miili loosannokkire duucha miilla gamba yite mittu meseretaawe maabari loossunte gede mitte yuuniyeene caali hunda abbine xaadinsanni woyte islanchimma afidhinota bikkuyi lowo geya hala'lado ikkitinota qooxeessu hasatto wonshite qooxeessu gobbaanni noota adote hasattorano dawaro qola dandiinanni deerrinni ikkado uurrinsha kalaqa hasiishsha ikkiteeti dagginohu yaate. Yuneenetenni qinaabbinno maamarra loosinsanni horaameeyye ikkitanno gede hasiissanno irkonna harunso assinannita Daalle Woradi Saadatenna Qulxu'mete Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Bahilu Woldemaaramihu coyi'rino. Gambano maamari yuneenetenni afi'rinoha qeecha afi're loosu giddora hige wuxxeetaamma ikke umisinni hendoyiwa iilla geeshshite lowo kaa'looti hasiissaanke. Konni maamarira woradu woradu gede qeecha afi'rino, katamu katamu gari qeecha afi'rino, qoqqowu umisi qeecha afi'rino. Ninke kayinni katamunna woradu halamatenni konne wuxxeetaamma ikka geeshshite kitittilenna digaafe hasiissayitaati nooe. Adote laalchi dikkote mereersha daanno gede assate Daalle woradinna Yirgaalamete quchumi gashshootta babbaxxino ontu maamarinni billaallitino maamarra mittowa abbatenni Yuneenete gaamante loosidhanno gede assinoonnita Qoqqowu Saadate Jiro Latishshi Biiro Layinkinna Saadate fayyimma agarooshshi handaari sooreessi Dokter Miilooni Yotehu coyi'rino. Daallenna Yirgaalamete qooxeessira ontu maamari alihu adote laalchinni tantaname loosayi keeshshinohu no. Kuni adote tantaname keeshshi maamari wolqasino, tantanosino, injosino lede yuneenete widira lopha hasiissanno yitawota biirote ninke biironna mittimmate loosu ejense ledo hasaawatenni onte maamara Yirgaalametenni sase, Daallenni lame maamara mittowa abbatenni Yuneenete widira lophitanni nootaati techo badarenni xawisa dandiinannihu. Yuneenetenni gaamantinori mereerinni adote loosinni lowo rosichi noonsare ikkansanni xaa yannara Yuneenete gaamamansa lowo horonna miinjansa gotti assidhanno gede injoo uytannonsata ikkase coyidhino. Ninke maabarrate tadaraajja'ne loonsanni keeshshinoommona maabaru deerri yaate. Xa kayi Yuneenete tadaraajja'ne umonke hakko Yuneenete widira lossinummoro afi'neemmo lowo xuku hee'ranno. Tenne saadate sagale aana xuka lexxine ayewiichinnino abbira dandiine xaqqa'ma horaameeyye ikka dandiinanni hayyo heedhanno daafira jawa xuka kalaqanno. Konni lalu latishsha wuxxeeteseno albillitte leeltawota gaxarete manna ledo hanqanfe kuni manni lalu mule dayinoho tini woyyaawino sirchina konne qacce qamete shiqishate togoo kaajjillinna togoo mittimma afate halashshine uynanni hee'nonketi lowo geya dancha ikkitino daafira tenne lowo hagiirriiti adhineemmohu. Sa'u onte dirra leeltino latishshunna danchu gashshooti gumma massagaanchinsa qote uurrite sufisiissannota Galchimi Arsi Zoone teessaano coyidhu. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu biilloonyeho dayino barra korkaata assatenni Shaashimannete quchumira irkote dira harissino. Sisay Kebbedehu qixxeessino odoo Ameleworq Hurrisoti aananno garinni shiqishshanno. Badheessa lemiina shoole lame kumenna tonne maarote diro Xaphoomu Ministerichi Abiy Ahimedihu biilloonye daatenni hanaffinoti gobboomu soorro Badheessa lemiina shoole lame kumenna tonaa onte maarote diro onte diro Kiirsiissino. Tenne yannanni hanafeno Dokter Abiy Ahimedihunni massagantanno mootimmano gobbanna giddoyidi jifo ciincatenni sharrante sa'e gobbanke diigamatenni gatisse jireenyu widira reekkantanno assitino. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu biilloonye dayinoha onte diro korkaata assatenni Shashamennete quchumira Galchimi Arsi teessaano assitino irkote dirira Sidaamu dagano basete leelte beeqqitino. Irkote diri beeqqaanono Xaphoomu ministerichi massagonni hanafantino soorro gobba diigamatenni gatisse batinye giddonna gobba jifo qeelatenni sa'e jireenyu hexxo kalaqqinota coyidhino. Tenne batinye jifo giddoonni sa'e leeltinota latishshunna danchu gashshooti gumma massagaanchinsa qote uurrite sufisiissannota coyidhino. Shashamennete quchumi kantiibi obbo Adaane Teklegiyorgisihu coyi'ranni, Dokter Abiy Ahimedihu tenne soorrote yanna dhaabbachishatenni keere buuxisiisa dandiinotano xawisino. Galchimi Arsi zoone qaru gashshaanchi obbo Ahimed Haaji isi widoonni, tenne soorrote yanna sufisiisate jawaate loosanni afamannohu Dokter Abiy Ahimedihu gobba massagate dayi kawa leeltanni afantanno lophonna soorro mittimmankenni jawaantete qotesi uurrine sufisiisa agarantannonke yiino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Keerunna Ga'labbote Biiro Sooreessi Kalaa Alemaayyo Ximootiyoosihu, Dokter Abiy massagonni dayinohu soorrote gashshooti Sidaamu dagata seeda dirra xa'mo dawaro afidhanno gede assinotano coyi'rino. Qarqaru daga mitiimma tirtanno tekinolooje loosa xiinxallo kaima assite loossanni noota Hula Tekniketenna Ogimmate Kolleejje xawissu. Kolleejje qajeelshiishaanonna Interpirayizootu loossino tekinoloojete gumma heewisiissino Akaalu Xilahun. Hula Tekniketenna Ogimmate Kolleeje qajeelshiishaanonna kolleejje irkissanno Interpirayzooti mittimmate halamatenni qarqaru daga mitiimma tirtanno tekinoloojete loossa loossanni afantanno. Konni alba yaa amuuwinke assewo gaagara anfoonni. Gate ofolle lekka kayise meetu iima sissichunni lowo adagi iillannansaati hogaahu qarruno lowoho hee'raanka nabbar. Xa kayinni hakkoye qarra tiratenna qooxeessaho noo daga qooxeessuno sae Sidaami baattora hattono Dawuubi killile geya noo dagara tirtawo konne qarra tirtawo yitatanniiti loosoommahu tekinolooje. Te tekinoloojeno loossannohu beenzinetenniiti. Jeneteretenniiti loossannohu manni wolqa hakkiya diguddaa yannano shiimatenniiti loossaahu. Koshu mitto callaho diishsho amaddaho. Xa noosiri giddoonni sase bayichi noosi yaate. Saseti akaale noositi mittete wo'mituro bashsho albaanni diishsho fulteeti ba'ahu wo'mituro yaate. Xa kayi diba'aho. Haa're shiqoommohu akaal gudaatanyu wiilchereeti. Shintibeete noosi umisira. Lemisaale mini giddo tsatsadaadda mannootira Shintibeete loosantinoti noosi, kowiicho xaqqa'ma, badhee kayinni maasoggaju noosi umisihu yaate. Yawu motorete sistamenni chaarjete harawo gede assine iso loonsanni hee'noommo. Kuni kayi xa loosaminohu peedaalete harawo. Kolleejete layinki diinenna tekinoloojetenna industirete ekisteenshine handaari qineessaanchi kalaa Niguse Dubbaalihu, Kolleejje maashinetenna loonsanni base mitiimma heedhuserono uyinoonnise dilaala fulate Interpirayizootu ledo halamte babbaxxitino tekinolojete loossa loossanni noota xawisino. Value chainete tekinolojubba fushshine jajjabba tekinolojubba bandoommotino heedhuro aqimenke deerri loonsayi leellinsheemmorichi mayi no, hiikkoye loonso, aqimenke deerri ha'neemmohu hiikkoyeti yitaata tekinolojubba bandoommo. Rope nookkiha sammi yine ofollinummoro loonseemmo loosino ninkeno xiimbe ha'neemmori hee'raakki daafo Interpirayze jawaata noo Interpirayze marre insano abaqqa'ne insa ledo sumuummete giddora e'ne tenne akkawaawe qarra tirtaati weesete aana, weesete latishshi aana, diishshote aana, lukkuwu aana hattono Interpirayzichu loosayi no tekinoloojubba ninke ledo hasaambayiiti loonsayi hee'noommo. Kolleejje qajeelshiishaanonna Interpirayzootu loossinno looso heewisiisatenni Kilaasterete heewora qixxaabbanno looso loossanni afantannota coyi'rino. Tekinolooje lamu handaari aselxaanyenna Interpirayzete heewisammanni hee'noommo. Wole kayi xinaateno noonke aselxaanyete Action Research yinannita aselxaanyete heewisammanni hee'noommo. Heewo assine kilaasterete umi umiha fuliha haa'ne ha'neemmo yitaata amande loonsanni hee'noommo. Kolleejete Diine Kalaa Sisay Shifarrihu 2012 maarote dirinni looso hanaffinnoti kolleejje qarqaru dagara haranchonna seeda yanna qajeelshu owaante uytanni afantannota xawisino. Seeda yanna qajeelshaati yineemmohu qajeelaanonke kawiichira dagge ninke ledo rosiisaanonke woyi qajeelshiishaanowiinni adhitanno egennooti. Tini yaa deerru deerrunni keenantanni hadhawo harinsho hatti seeda yanna qajeelshaati yineemmo. Harancho qajeelsha harancho yanna qajeelshaati yineemmohu kayinni interpirayizootaho gobbaanni irkinseemmota hakkuyi qajeelshineemmo harinshooti harancho yanna yineemmohu. Konne lainohunni kolleejenke dancha irkooti assitayi afantawo. Kolleejje qarqaru jiro kaima assate ledote dagate qarra tira dandiitanno tekinoloje loosate xiinxallote badatenni lee tekinolojete gumma loosatenni daga horaameeyye assate looso loossanni leeltannotano coyi'rino. Qarra tirtawo tekinoloje bande 4 qajeelshiishaanonkenni 2 interpirayzenke ninke irkinseemmo interpirayzewa kowiicho loonse konni bandoommo qarri giddo weesete aana loonsoommo, lukkuwu ceatto aana loonsoommo, qansichano horaameeyye assate akkawaaweno horaameeyye assate looso loonsayi afammeemmo. Xa techo mitte maashine interpirayzenke ledo halamme loonsoommoti xaawula sanaxxaqqa maashineeti. Gobba e'a ikkiro lowo woxinniiti e'a lowo woxi e'a kawiichu daye kayinni woxeno qannasiyo garinni yannano qannasiyo garinni loonse horaameeyye assate qansoota horaameeyye assate widoonni no loonseemmo. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke yannate noonke odoo kageeshshaati. Odoo massagan ledo'ne keeshshuman Teshaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.